Dzień dobry, drodzy Państwo. Powiem tak dla zasady, nie tylko Hearthstone, Gliwice, Hearthpub, prawda, naszego kamrata Jasia, quiz Śląskiej Gotki. Jesteśmy w Gliwicach, starym górnośląskim mieście. 3 zawodników w pierwszej turze i potem 3. Pierw każdy po 8 pytań losuje. Musi być element ten RNG, tak jak w Hearthstone, czyli jak sobie wylosują, tak sobie będą mieli, bo pytania są trochę trudniejsze, trochę łatwiejsze, no i fajne nagrody. Pytania są podzielone na 3 kategorie, mianowicie mamy słówka śląskie, które trzeba przetłumaczyć na polski, wyjaśnić co oznaczają, mamy zwroty śląskie i powiedzenia i mamy też pytania ABC, które są związane ze śląską kulturą, obyczajem, zwyczajami, także no, może na początku dla zasady, skąd kolega jest i jak się nazywa? Kamil z Rudy Śląskiej. Kamil z Rudy Śląskiej, czyli no synek, jak oceniasz umiejętność gadania po śląsku? No może takie 6-7 na 10. Lepiej ci idzie w Hearthstone'a albo godać? Lepiej mi idzie w Hearthstone'a. No to zaraz się przyda. A jak do tej pory ci poszło w turnieju? No według tabelki to poszło mi na 4. miejscu w pierwszej grupie. Dobrze, jak mu będzie szło źle, to te punkty ujemne odejmiemy mu od tego Hearthstone'a. Także cóż, kolega sam sobie będzie losował pytanie, bez patrzenia tutaj do tego, co się dzieje. No i jedziemy. Losujesz pierwsze. Zobaczymy, co mu tam podejdzie. Łatwe, trudne. I tutaj nam przeczytasz. Co to po śląsku jest nudelkula? To jest wałek do ciasta. Brawo, proszę Państwa, pierwszy punkt. Panie Kamilu, proszę zaliczyć tutaj koledze z Rudy 1 punkt. Świetnie, to możesz sobie gdzieś schować, to będzie twój punkt. Jedziesz. Powiedzmy, że na razie ci się udało. Co to jest po śląsku ryczka? To jest taki mały stołek, w sensie... Tak można powiedzieć, no... Dobrze, ja nie będę taki bardzo surowy, jeżeli ktoś coś nie będzie umiał, to też będę jakoś naprowadzał. Taborecik mały. Świetnie, taborecik. Drugi punkt dla pana. Proszę, jeszcze 6. Jeszcze się możesz, wiesz, nie powiem, co się możesz. Co po śląsku oznacza tyś mi tu to zrobią na skowol? Naskwol. Tyś mi to zrobił naskwol. Oj, tu może być problem. No, Hopek z Rudy to powinien wiedzieć coś takiego. No, zrobiłeś mi to... Właśnie, kluczowe jest to słowo naskwol. No właśnie, na skwol. A są podpowiedzi? No tu już ciężko coś podpowiedzieć, no. Co można komuś zrobić w jakiś sposób? Na złość albo coś takiego? Nie. Dobrze, uznajmy. Na złość specjalnie złośliwie, ale tu już ci trzeba było mocno podpowiedzieć. Dobra, niech mu będzie. Losuj. Rzadko używany. Jeszcze 5. No, są takie trochę trudniejsze, trochę łatwiejsze. Chociaż do ciebie wszystko powinno być łatwe. Dobra, tutaj mamy pytanie z odpowiedziami ABC. I mamy tak. Przy uroczystych okazjach jak wesele, święta, urodziny na Górnym Śląsku zostajemy poczęstowani tradycyjnym wypiekiem, którym jest A. Pishinger, B. Kołocz, C. Kartacz i odpowiedzią jest kołocz. Brawo, oczywiście jest to śląski kołocz. Dobrze, jesteś na półmetku, no na razie idziesz jak burza. Dobra. Co po śląsku oznacza? Wiela na Zygorze, 3/4 na drugo. No to, która jest godzina? Świetnie. I teraz tak, bo tutaj też bywają rozmowy o tym, czy to jest 15 po pierwszej, czy za 15 druga. O właśnie. I według moich informacji po niedawnych rozmowach z teściową jest to 15 po pierwszej. Niestety nie. 3/4 na drugo jest to 13:45. Niestety tu kolega nie dostaje punktu. Na którym tam jesteśmy pytaniu? To było 5, czyli jeszcze 3. Teraz nie mogę się już pokazać. No nie, już gańba. Na łobiot przyjść. Następne. Co to po śląsku jest halba? I jest to pół litra. Czego? Żoły. Dobrze, dobrze. No to wiedział, to godzina nie, ale gorzoła to oczywiście. Jeszcze 2. Dobra. Co po śląsku oznacza chodź sam ino? Chodź tu tylko. Podejdź tu. Albo... Brawo, dobrze. I pytanie ostatnie chyba, o ile dobrze kojarzę. Ostatnie. Co po śląsku oznacza za stary pierwy? No to
Tak jak kiedyś było, jak od zawsze jest w tradycji. Dobrze, brawo, gratulujemy panu. Świetny wynik tutaj. Ale tej godziny to się nie wybaczy. Czyli 7 punktów na 8. No i co, prosimy następnego do golenia. O, może tu kolega. Ja nie wiem, czy my się tu razem w kadrze pomieścimy, bo tu jest kolega... No co, w Hearthstone poszło najgorzej, ale wzrostowo jeden z najwyższych. Dobrze, jak się kolega nazywa, skąd przyjechał? Paweł z Cieszyna. No to z Cieszyna, to coś poradzi go dać po śląsku. No, to mamy swoją gwarę cieszyńską, ale po śląsku też. Zaraz zobaczymy, jak pójdzie. Dobrze, proszę losować. 8 pytań. Jedziesz. Co po śląsku oznacza dejcie pozor? To znaczy uważajcie. Świetnie, brawo. Pierwsze pytanie zaliczone. Co po śląsku oznacza nie rób mnie za bozna? Czy nie rób ze mnie głupka, błazna? No, dokładnie coś takiego. Nie rób ze mnie kubka błazna. Dobrze, bardzo dobrze. No, idzie też jak kolega z Rudy. Zobaczymy. Żeby się gdzieś nie potknął. Co po śląsku oznacza jechał na kole i chyciło pana. Jechałem na rowerze i chyciło pana. Złapałem gumę? Doskonale, oczywiście. Pana, czyli po śląsku przebita opona. No, 3 na 3. Pytanie czwarte, półmetkowe. Kurde, idzie tak dynamicznie, to ten quiz będzie trwał 5 minut. Co to po śląsku jest kusik? O, to koniec dynamiki. O, no ale kto to powiedział? Proszę wyjść z lokalu, tego pana wyprowadzić tego pana z lokalu. Podpowiedzi, proszę tam wyeliminować pana. Jestem zbulwersowany. Dobrze. Nie uznajemy. Pretensje do tego pana, co tam zepsuł zabawę. Duch zamieszkujący górnośląskie kopalnie to tak zwany skarbnik, sztajger, majster. No to jak w kopalni to chyba sztajger. No niestety, ale Steiger to jest taki, powiedzmy, rodzaj sztygar po polsku, górnik, a skarbnik jest demonem, duchem kopalnianym. Niestety, tego nie możemy zaliczyć. Myślałem, że jakiś sztygar straszny. Czyli kolega ma punktów w tym momencie 3. Czyli jeszcze 3 losujesz pytania. Co po śląsku oznacza ciś chachorze pożykać namszo? No, czyli coś chachor, czyli taki dziad, czy nie taki pożykać, coś ty dziadu nam nie powiedział, coś ty zła osoba, no chachor to jest taki niemiły, taki dziad, no. No ale ste pożykać nam szo. Nam nie mówił. Niestety, pożykać. ale pożykać po śląsku znaczy modlić się. Czyli idź łobuzie pomodlić się na mszę. No niestety, niestety. Ostatnie 2 próby. No, czyli są też, nie jest tak łatwo, są też jakieś problemy. O, nerwy, ręce latają. Co to po śląsku jest nupel? No to jak już Seto powiedział, że wie, to już każdy powinien wiedzieć. Coś takiego, z czym styczność mają no raczej bardzo małe dzieci przeważnie. Smoczek, pielucha. Dobrze, smoczek, dobrze, dobra. Ostatnie. Wybierz sobie jedno. W Antryju na bifyju stoi szolka A. Kleju, B. Tyju, C. Kafyju. To w Antryju to chyba szolka... Kto trzyma klej? Kafyju. Niestety, ale tyju, nie herbata, znaczy herbata, a niestety nie kawa, ale gratuluję mimo wszystko. Dziękuję. I zapraszamy tutaj ostatniego, brawo, oczywiście, brawo. Ostatniego zawodnika. Kamilu, czy spisujesz punktację? Bardzo dobrze. Kolega nazywa się i przyjechał z... Oskar, jestem z Gliwic. Czyli miejscowy. Jak oceniasz... Jestem tu przyjazdem, więc jak patrzę się na pytania poprzedników, ciężko będzie, ciężko. Ale zobaczymy. Lepiej w Hearthstone, czy lepiej po śląsku idzie? To nie na pewno. Pewno po śląsku to tak ciężko, no. Dobrze, zawsze jest szansa. Proszę losować. Co my tu mamy? Co to jest po śląsku kara?
To jest, można powiedzieć, trochę pytanie podchwytliwe, gdyż słowo kara po śląsku, podpowiem, oznacza diametralnie co innego jak po polsku. Ci być. Bracie, podlewać. Kara jest to taczka. Także niestety, jedziemy dalej. Tu mamy ciekawego. O, co to po śląsku jest bajtel? No to brzdąc, no chłopak mały. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Proszę zaliczyć koledze. Dziecko, mały ludzik. Bebo kto? A. Ktoś, kto nie potrafi mówić. B. Stwór, demon, który straszy się niepokorne dzieci. Tradycyjny wypiek. No to stwór, demon, którym się straszy dzieci, tak. Bardzo dobrze, oczywiście. To jest właśnie taki bebok. O, z taśmą jeszcze, dobra. Kapusta czerwona zwana jest na Górnym Śląsku kapusta czerwona, modro kapusta, Ćmawo kapusta. ćmawoka. Ja tylko modro znam. Bardzo dobrze, to dobrze znasz. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. To mamy pytanie chyba w tym momencie 5. Co po śląsku oznacza otwórz te okno do mola? Okno do mola. Podpowiem, że nie chodzi o mola w sensie stworzonka. No, to wiem, to M. Dobra, to dam otwórz okno na pole, na zewnątrz, no. No ciężko mi to zaliczyć, bo do mola znaczy to, co po polsku dosłownie na oścież. A, no to Czyli no tu niestety nie możemy tego zaliczyć. Dobrze. Jeszcze 3. Dobra, co my tu mamy? Co po śląsku oznacza, ale moż ruła hopie gibnij se. No gibnij se, że se siednij, a że se odpocznij, tak? A masz ruła? Czym jest ruła? Jacie. Albo wiem, o, to papieros będzie i gibnij se, zapal se, co? To jest bardzo ciekawa interpretacja, No to ale gibnij, niestety, Gibon, ja tutaj łopię. niestety gibni po śląsku nie pochodzi od gibona. Dokładnie, ale możruła mówi się komuś, kto jest bardzo powolny, ktoś jest bardzo wolny, ślamazarny, mówi się, ale ty możesz hopie ruła. A czyli gibnij się znaczy pośpiesz się, tak, dokładnie. I tu mamy pytanie ostatnie, Co my tu mamy? a przedostatnie, przepraszam. Tradycyjne imieninowe danie górnośląskie to żur, nudel zupa, górnoślązacy nie obchodzą imienin. Moja rodzina obchodziła, no to mi się wydaje, że tak. I dam, że nudel zupa. Niestety, tradycyjnie na Górnym Śląsku obchodzi się tylko i wyłącznie urodziny, imieniny nie są świętowane. O, no to aż sztuczną rodzinę. No. To było takie trochę podchwytliwe pytanie. I ostatnie, Dobra, co my tu mamy? Co to po śląsku jest sztorm? sztrum. Sztrum, o jacie. To jest coś takiego, bez czego dzisiaj na pewno by się ten turniej tutaj nie odbył. Ani życie nasze ogólnie też nie. O... Prąd. Tak, to jest prąd. Tak, brawo, gratuluję. Dobrze, dobrze. Także Kamil, chodź tutaj, chodź Kamil, chodź. Jak wygląda tutaj punktacja po pierwszym, prawda, naszym quizie? Tak. Mamy tutaj pan Kamil, chociaż nie ten Kamil akurat, który tutaj stoi obok, 7 punktów. Także brawo tu dla pana Kamila. A zresztą zapraszam pana Kamila po nagrodę. Chodź synek, chodź. Nagrody, to proszę tak, tu jest nagroda, pierwsza część nagrody dla pana Kamila, tu jest druga część nagrody. Gratuluję. Dziękuję bardzo. No właśnie, proszę, to musisz tam bliżej podejść do tego, się pochwalić. Tak, to pokaż. Pochwal się, coś dostał. Bluza G2A. To jest raz. Co mamy tutaj? Tu już widzę jakieś słodkości chyba. Nie, albo ja. Tutaj mamy śląskie oblaty. I mamy szkloki kawowe, ale tu coś jeszcze jest. To jest magnes, Śląsk i jakoś przypinka z paryzolem. No i pięknie, gratulujemy panu jeszcze raz.
I dalej tam mamy chyba remis, o ile się nie mylę. No to zapraszam dwóch pozostałych tutaj panów. Tam jest po 4 punkty, tak? Dobrze. To tutaj proszę do jednego. I tutaj proszę do drugiego. Proszę. Gratuluję serdecznie. Gratuluję. Gratuluję i powodzenia w Hearthstone'ie. No i co? I tu kończymy pierwszy blok quizu śląskiego. Mamy godzinę 15 i jeszcze co? Jeszcze postaramy się wejść na jeden taki krótszy, po 6 pytań i tyle. I nie wiem, idę stąd. Skąd pani przyjechała? Z Katowic. Jak operowanie śląskim językiem? Znajomość w miarę dobra, ale nie mówię na co. Lepiej Hearthstone albo po śląsku? Hearthstone. Dobra, to proszę. Szybkie 6 pytań. Są proste, na pewno pójdzie dobrze. Zaufajmy. Co po śląsku oznacza Jocipszaja? Jocipszaja to jest Jocipszaja, no co mam go dać? Jakby to po polsku powiedzieć? Szczerze? Nigdy tego nie przetłumaczyłam na polski. No wiadomo, takie coś, co się goda swojemu chopowi, nie? No, że cię lubię, tak? Jocipszaja? No tak nawet więcej, tak. Że ja cię kocham? Nie, no Jocipszaja, no to jak cię kocham, to cię kocham, nie? To niech będzie. Połowa punktu. No nie wiem, no to połowa punktu, proszę pół punktu tej pani wpisać. Co to po śląsku jest szczewiki? Buty. Świetnie, to są buty. Proszę, cały punkt dla pani w tym momencie. Barburka to górnicze święto obchodzone w dniu A. Święta Jadwigi Śląskiej, świętej Barbary z Nikomedii, świętego Jacka. B. Świętej Barbary. Doskonale, proszę pani zaliczyć punkt. Jednym ze sztandardowych dań wigilijnych na Górnym Śląsku jest kutia, kluski z makiem, makówki. To baba z Katowic powinna wiedzieć takie coś. Ale to w To każdej, nie wiesz, co robisz na Wilejo? w każdej chałupie co innego się je. Ale to się je w każdej śląskiej chałupie. Makówki. Oczywiście, że makówki. Kamil, jeszcze 2 pytania, nie? Co to po śląsku jest Bilshalster? Bishalter. Bishalter. Nie, to nie wiem. To nie wiem, Poważnie. poważnie. Wstyd? Powiedziałbym, no może nie ma, ale no to jest... Ja, Stanik. To no... No niestety. I ostatnie... Nie udało się. Co po śląsku oznacza ten gis zaś się ożarty obalą? Ja? Tu będę zaś się ożarty łobalą. No ten gis zaś się... Ten cep zaś pijany przyszedł i się przewraca? Coś takiego? Tak, pijany się przewraca. Gratuluję pani. Nagrody będą rozdane, jak jeszcze 2 uczestników potem tutaj przyjdzie. Także proszę się zgłosić. Gratuluję. To sobie proszę wziąć na pamiątkę. Dziękuję. Brawo, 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 brawo. Skąd kolega przyjechał, jak się nazywa? Jestem z Mysłowic, nazywam się Łukasz. Po śląsku poradzi go dać? Nie. Ale coś tam w ogóle, cokolwiek? Coś tam może kojarzy. No to zaraz zobaczymy, co kojarzy. Bliżej mi do Gorola niż do Ślązaka, no. No trudno, no ja tego nie powiedział. Dobra, losuję 6, jedne po drugim pytanie i obejrzymy, jak tam koledze z Mysłowic pójdzie. Kamil, notuj punkty. Co to jest po śląsku? Nachtop? Nachtop. Na teraz czy coś? Nie wiem. Dobrze, byda podpowiada. Myślę, żeś tego używał, jak żeś był takim małym synkiem. Bardzo potrzebne małym dzieciom. Pieluszki czy coś? No nie mogę, no niestety, ale nachtop to jest po śląsku nocnik. Nocnik, nachtop albo topek, losuj. Losuj, synek. Jeszcze się może odkręcić historia, jeszcze może coś z tego będzie. Dobra, zobaczymy. Na tradycyjnej śląskiej imprezie urodzinowej gość pierw częstowany jest ciepłym posiłkiem, konkretem, ciastem, taką. No wiadomo, że cewódką. No niestety, ale na tradycyjnym śląskim Geburstagu w przeciwieństwie do polskich urodzin pierw wjeżdża słodkie, a potem konkretne dania, a nie konkretne dania, a potem coś słodkiego na deser. No a wódka, no to już takie było trochę podchwytliwe. Jedziesz, jeszcze 4. Okej, następne jest co po śląsku oznacza ty masz chyba IP. No.
O Boże, co to jest IPI? No to tak wiesz, ktoś tam kupił godo albo coś takiego i ty mu go dosz, no ty masz chyba IP. A, no to pewnie coś związanego, że ty masz coś chyba nie po kolei we łbie, czy coś takiego. Dobrze, jest pierwszy punkt. Jeszcze 3. A Boże, czuję się jakbym był na jakiejś drodze krzyżowej. Podrzewko świąteczne zwane na Górnym Śląsku Chrisbałem. Chris Baumem. Prezenty przynosi. Dzieciątko święty Mikołaj, no dzieciątko. Dobrze, drugi punkt. Co to po śląsku jest cera? Coś brzmiało to. Znaczy, na pewno nie chodzi o taką cerę. No to już jest, coś już wie, co. Postęp. Cera, no nie mam pojęcia. Jakiś wazon czy coś? No niestety, cera po śląsku to jest córka. Córa. To jest ostatnie chyba pytanie tutaj, nie? Przedostatnie? Ostatnie. Ostatnie ciele z obory, jak to się godo. Co po śląsku zawsze skocz mi na pukiel? O Boże. To znam to, ale to jest po prostu... Jak to powiedzieć teraz? Godosz komuś, dobra, skocz mi na pukel. No, że wypchaj się, czy coś w tym stylu? Może coś mi... Co Dawid jako konsultant? No ja Czy- znaczy jest to metaforyka, No, ale dosłownie czym jest pukiel? no właśnie, czy wiesz czym jest pukel po śląsku? Nie, niestety nie. Pukel to jest po śląsku... Uznałbyś? Bo jakby Pukel, powiedzieć tak. pukel po śląsku to jest garb, a skocz mi na pukel znaczy to samo co daj mi spokój, zostaw mnie i tak dalej. Ile kolega punktów? No to uznajmy, no. 3 punkty. Gratuluję. I tutaj kolega ostatni, zapraszam szybko tego, to sobie możesz wziąć na pamiątkę. Dobrze. Także kolega nazywa się Kacper, z i Wrocławia. Wrocław, piękne miasto, prawda, stolica całego historycznego Śląska, także liczę tutaj na kolegę. No niestety, ale dobrze. W ogóle tak, straciło mi się jedno pytanie, ale ja już je zaimprowizowałem, to zapytam coś prostego na rozgrzewkę, żeby się nie denerwował. Co to po śląsku jest tomata? Nie mam pojęcia. Tomata. Zrobiłbym się, ale mam szmaka na sznita z tomatą. Ziemniak? Nie kojarzy ci się z jakimś na przykład angielskim warzywem? Tomata. A że pomidor? Brawo! Pół punktu. Dobra, teraz już możesz losować ostatnie 5. Kiedy na Górnym Śląsku świętowany jest tak zwany Abraham? Jest to rocznica ślubu, imieniny, 50. urodziny. Imieniny. Niestety, na Górnym Śląsku nie świętujemy imienin Abraham, są to 50. urodziny. Jedziesz. Co to po śląsku jest? Pukeltasia. To też na pewno, żeś tego używał, jak żeś łaził do szkoły. Piórnik? Dam jeszcze drugą szansę. Coś większego, nie piórnik. Większe. Plecak. Dobrze, no tornister dosłownie, ale dobrze. Zaliczmy. Jedziesz. Wrocławianinie. Cały Wrocław na ciebie patrzy w tym momencie. Cały. Kiedy Górnoślązak kłóco, to kaszle, przysiada na ugiętych kolanach, podskakuje. To będzie coś podstępnego i pewnie podskakuje. Niestety, ale kucać to po śląsku kaszleć. To jest właśnie, kiedy Ślązak powie ci kucnij, to masz zrobić a nie przysiad na butle. To niestety kompletnie nie to. Jaj. Co nie zmienia faktu, że było trochę... Trochę podchwytliwe, ale musi być. Co po śląsku oznacza? To je darymny futer. Dobra, Żeby ten quiz to nie był daremny futer. że to jest na marne. Tak, namarne, bezsensowne. I tu chyba ostatnie 2 pytania. Jedno? Dobrze. Dobra. Co po śląsku oznacza, ale mnie je gańba. Ale mnie je gańba. Co to może znaczyć? Jakaś podpowiedź musi być. Ci nie poszło w quizie, to byś to mógł powiedzieć. Że jest do dupy. No, ale... że ci jest... Że mi smutno. Że mi źle.
Niedosyt. Gańba to dosłownie po śląsku jest wstyd, czyli ale mnie je gańba, ale mnie wstyd. Ile tam punktów? Tego nie uznajemy, no niestety. Dobrze, gratuluję w każdym razie, gratuluję. Kamil, zapraszam cię tu z punktacją, bo tu będą nagrody teraz przekazane. I teraz, jak tutaj mamy? Pani, bardzo ładnie. Zapraszam w ogóle tutaj, proszę, panią zapraszam. Kto tutaj był jeszcze? No tutaj kolega jeszcze nie siada, bo tu i tu kolega, proszę, zapraszam. Dobrze, także pierwsze miejsce zajęła, jak to Kamil napisał, pani, brawo. Już idę po nagrodę. Tutaj proszę, do pani jest nagroda, ale ten bishalter, no ale dobra. Na czym to? Drugie miejsce. Łukasz, gratulujemy. Proszę. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo. I miejsce ostatnie, ale nie gorsze. Proszę bardzo. Dziękuję bardzo. Jeszcze raz, gromkie brawa dla Ślązoków. Dziękuję, kłaniam się. Styknie. A z odpustu dośmy poszli, kaj największy krambol był. Tam pan pałeczką machnął, że aż